Kadam nili nang litum mana chuning video nang litum la nili video kelang tuma nili nang chuning do la nili kecok ci an sambe nili panang be ik thala nili sambe non si charlie pon bom lang pejat pasang litum nili kecok ci lame than bang kecok ci bang nili pan nang be ik dena la sang litum video bang la bom la pen nili ta blogging video si banai bom he nili na kedam tap ya mane lang ne se adim sambe ne adim lutin litum dampo la pen video bang upload ya Asini da rong care pot ke than lo hai nili da blogging video si banai bo lasi nili tum nang tum thelong le dim sam nili tum baklang ki tum lasi channel bang hai please pen subscribe ngol pen share be ko pen nili fan same ka beng long kang long same nili itu fan same prone blogs ko fan same pa famous na sima tum kado ko be same subscribe ngol pen mun am share tak kar Kadong karbing long pini nang litum nili nang than jilam the bangai nili nang litum pini nang thang bachin ji bangai nili rong kar pas nang thang tanpo ilitum karbia khei tung rong ker bangai adon tin same arong tin same arkli bek lo ilitum arkoi mate Januari 5 tarik achik lo ke tum Januari 5 tarik mate arkoi achik lo ke ilitum karbi rong ker ke arkli bek lo lasi ilitum la karbi rong ker karkli kenang so da hormu ke ilitum mane kar la so rong care pu karki ke ilitum ke en ga hormu ke do di ilitum la so karki je phan ge ilitum ke en ke phak sitame phak en lo la pen phak en lo la pen b en lo la pen vo en lo la pen uthum sitame en la sipin en thana tha ji bang la hen lo ilitum karbi ding rong care karki bek lo arong tin sitame ningkani silong ke ilitum karbi tum ke arki bek nang pu la ka arki bek la arong tin sitame arki le asinang tum pili na than ni bang ya lo asan ko video banang lang mane okay stame li karbi tum rong care ke claim stame ason do mane rong care ke claim pja nili karjulong bang ke mane rong care stame ajo ka kli tum arong tu stame do pusin nili arjulong stame nili tum arong bang ke rong care bang ajo bang ke arkli ige stame nili karjulong bang ajo ka kli tum ta do pu bang karjulong rong care stame ajo ka kli tum bang mane do pu arjulong asinang itu video bang like bang la pen channel ma support kelang tu nili channel long support kelang tu pen sakam la sinang litum fan link thang litum karbi tum rongker ke adon kinarong sami na hogorong sami arkli bego asin litum ke nn ke la rongker karkli ke nn ke litum ke hor ke kenang so la pen phak ta en lo ke bita en lo la pen bu ta en lo la pen isilam dulang mane la kar rongker karkli ji pan ke litum ke arong tin si mane paisa chirung rong ajat kedi arong tin stami son lo litum arong stami son lo asi ilitum angkola bu sitami hemben hi chipon rep nai la bu sitami chipon rep nai asi nang litum bang non video bang nang litum ni nang litum na baklang bang la lo nili la so video upload elo kita upload elo non bang nang litum angko isina kan ko bang nili angko boran chulo la so video bang la nang litum la so video long bang ke nang litum like bom la pen nang litum pini baklang ji bang ke la so video long bang nang litum phan phak hai kene bang baklang ko la sinil tum arong ma sinil tum phak kene video bang than baklang lang tum la se phak kene bang le nang lang le
Sinon nang litu angko lang tuno la karbi rong ker ko sonong kar kli ko son na niom bensi kapacun malah sonang litu lang pono nang litu video ba nang do mono la sinang litu karbi rong ker ko sonong kar kli malah sinang litu ma video ba la iba ma kardom Ang kono nang litum pakai thad bang lang pon igno bang litum pan no na bang pakai thad bang nang tum video bang lagi not kado waiting sami channel bang subscribe lang de please subscribe igno la pen an bang share ikani li panang support ha asinang litum no na bang pakai thad video bang lang igno bang kado Lasi pine video ke lapan pen se kang ton ik pola si next video long le che tong thunang ka du ka ve tum sta meni li phana sap purna sap ka to ma jana ning sam piklo lasi pina video ba pa an lo lasi